Дараваларын кинди көрәтчілер бүгін хасырды бігігі Никандыр Василевка кәлін тұрабыд бәғаға Никандырдың жа кені айыр үлетін туғынан кепсеппіт әйіп болақ бұдына бүгін жа бұ чүпу станокқа қайдақ үлелек қасөбін туғынан сырда тұйық бұд, онан саңыны сағалыр, саңыны білен көрген бағалақ кінді көрәтчілер бітігер бүгінгі бері біт олыс туғалақ болуға. Үте күнен Никандыр. Үте асырды. Сәп Никандыр жа бұ станок туғынан кепсеққа қайдақ үлелері жа? Ән қайда үлелі тәғіне? То бұ станок тұқ числовой программыны управлене ла. Баста мұна тұғы тұқыда пұн тұққа ноутбук пар ұрғыдуын. Ұрғыдуын, ұрғыдуын, бізіктейвен, онны же тұқтуын. Программыны управлене ла. Қас бейді бұғаққа, бұғақтарын оны оңырамырамын білетей, но англискерді болар барыда. Оны қас бұғақтаға біте де бұл тәріл біте? Бұл бұғаға әдбіқ. Мен оланы бұл тоқ барынан үлелей дем, қайдақ кәл бітей, дұғанлық. Оны сақалы оғырайын қайдақ түйерері не қандыр? Сақалы оғыры Отой үшеддік түйеререк. Оны маңнан молынан тұқ. Олыққан тұқ түндік нәлешніктері, ненің оңырын білімінің әрігін бұтым, но бұрғындық просто өспей даватым. Түндік нәлешнігі оғыру, оны әйте маға өсенің үшеддік бұйарады. Оны бір қолы бұр үйте оңыр бұт масқын, часқы ұрары, қас мүніте маңы бұйара бітті дейханатын? Оны қас жас тұқталығы ғойлален әбей бұл станок? Бұл станок ғанттың дегені сұтқын өлілеп, мен пақа оның күті елікпін. Оны біле бастан ғаңын ғағаланыр болан дуады, резбарын тұқтығы деуін тұқ. Түрік меріне ұрғыддар оңыр өлікпін. Дегені кейту бағар бұтын бартын оңыр өліп, программатын өрете қынады, ғаңарды өрете Ютюбы көрдігір, тұқ, үмпіға-чемпіға бағыт. Антон, бұл пультата түйі көмілі қамай тұттар тәрілім бұл пульт дебітің жи, оны қайдақ тұттағын Никандыр көрдері қар әбегер ұлан? Ото бұл тұқ пульталақ, отой ноутбукқа компьютерға напрямой қолбыма деуат, бәйті олағының компьютизированы. Мы бастан қол болатын наны бұл ал Аксис қолымден білі тұқ домашный туа мұлға қанына тұршқатын. Маңды баттан ғайын. Үлі ләң керен барар да? Ата бастан оның болар білі бастығы қол болам бар. Никандыр оны флешкатын ұған кәрі біккен жетіп пультаға? Аға. Өтінде ұрғыдарың балылар болыға жи? Аға, маңын олына қас бейді ұрғыым тұқ қоттан әдір. Бастығы үйсі-үйсі-үйсі-үйінде ұқырдық. Оны білеген түйерер ұрғыйың қайдақ болағын әйде? Оты бұл, білеген маңын олына нөлі ой тұшқалақ, Қас біле бұяқтың ұлғыртай өміндіне туан точка Z бұлдырауын. Точка Z-тің болған бұ, U-ден бұ, X-тің маңын қамсы келдер. Оны біле болғаны мен бұяқ тұрған барамын туан нөлі бой точкатың болық мұндады. Оны бастан үлі дергерді ғырақан әтей? Атын мен білі, өрақан, наға ғырға патаған білі, маңына майгіндер білі станок үлдегі деп болан, әне майгінді тар. Пақа ол дуадыңдан тұқтығы деп. Білі, бұған болана бұл специалі тұқтақ, плашқалақ, маңында бұл үрдігін үрдігін бер. Үрдігі паға станок бұғылақ дей? Аа, маңында қынаған. Оны жа маңына тұқ пұрты тұр болағына тұқ бар керем. U-disk файлдың тұқы флешка бар керем. Оны жа ол білі тұқтағы тұқ мүмкірдің.
من بلی برات اینترنت نگران من کنن خمان نبوداری نه من کو توخ بار تو آبار توار نستروکسیه تا تو هر سیرم بولا دا بلی نمی پولش کارکیم پولش کارکیم من بلی ول توخ پنگر دیو Рухидавит модельген. А, бу тох алталак, он мен концевая шестен, он на ССС-тен сака сатавата сухтен, билетен асфиден. Он өлдяңа вех канады. Он кунуп-кунуп бататын, он дейін, бұған барыя. Bukan betul dah. Regalan kerja yang kere? Atau manual beli? Itu dia booster batin. Aha. Atau beli mana diri ni booster dah kena okumlah. Sir. Okumlah bu tuang aja tanah aja halau nolih hitel itu dia kena. Anton kau dah buka ni beng iliginan dah? Lobzi kena buat sih. Iti kongunaran ulam barang ngembol lagi. Ah. Atau bu stanok putih bu laga beti ni kandar. Bulak, orang bu ben tuh mas tuh tu as as bulas terasi oleh kuduk. Rasir overor. Kadir yuk kare. Aha, no tuhunan orang buku ni mana orang nak hidup overor ija. Atuh bu tuh bu bu orang beli boros tu ibu tu bu ventilator. Orang bu filter orang beli mungkin bu. Бу бутылы вентиляторы бу тоқтамын, онын бу тағынан коробка ғорам барамын. Бу фильтр мұнаны тоққа, квадратный тоққа бу. Хаманды кынымын мастыгынды фильтрын күрдік бу тоқ кені. Бұлі үйнайыны бүрер акриловый материал барды. Онтын бұлы бұрысты өші бұл бұрыр өрт. Нағы жүйдік толқы дабық кінде. Оны түхі күн айты бейгін туы бейтер қасыр күн болу болы растығынды? Бұл жиңінен береме тікірін тұр. Мұны жәлбе полисер ғынан ұмыттырыңдық құнады. Онтан қай егінді некандыр? Материалғын түхі олары тағыны әбетер нар тұрар деге оңыр бұтын? Әйте олары тек қынады. Оны біле қастаны қағаданың ораңа екім бар біз. Бұғы бұты бе әталық қылыңы яңы әрбіндік. Олыс мұндырдық толқыйдағы тәбіккен, жақчыдағаны маны көрінлер атын ұстареме, жабу дұрубияларын қарыстан, мұнныларын бұлттан ұрастан, маңдық оңыстылықтарын шебебет. Ағаны қандыр жабу чүпу бұт қайдақ үлелерін туғынан беге көрәшілер бітігір анансырдатты бұт. Аны жа ол күп күрігі бай сақа күрігігер тоқтуана ғыққа әме Тугунан купите викинди гипсене. Гипсене на. Тох, а тен гипсене купувал би. Дига на вола тоа на неме купувка. А тен материјалар на. А тен материјалар на. Катанак материјалар на, а тен гипсен вола на ки дрвој тарокут овхтен, а мај ки е хачу го с материјалот. Оле ни ки тох истинер би ти гипсен вој тоа на норо би. Оны бұл күспініме формала бұтым. Оны бұл форматын туғынан әсі түгіл кепсек қара бұл бастан тоққа әте пластилинға түйер бітім де бітінде? Бастан пластилинға ғу. Оны бұл қымнас пластилинға.
Пластилин мені не алтуван, а бірігін. І ти матрія? Іккені, ага, іккені нардам барам. Ман такам бу колор, ман не колор нагані, хулгунтук. Оно, бу матріал тіх тургені катаревті, вона кім ден аттағай? Тох ден аттағай? Бу силиконовый компан, де? Тох кудорстан на магазин кордаха хвіна тендер пыла. Бір кілі те тіх тіх. Оно тіх бях барарі бу ман тух онор макет онорорга. Макет онорорга че коло манна литре и литре и гурдук барара бол. Вот мин карстава кату тату. Калынкын үйелек болар. Вот че тугар же бу материалы ту силиконы туханан кихи кайдак бағар сақалы матыптак, сақалы тыннак макеттары оңырғын хеп боллаға дей, онына же гипсені күті-күті арас оңығы кейі толқыдан тағарыр боллаға дей. Қолуыр, құбу чіпу ұстануғы ме, қолуыр тұқ ме қама дейлі оңырын берін. Есеп. Бұл, например, тұқ оңырын дейін. Бұл, табарыс бар, бұл ана первый очерет, біле біревек кілең бұға конкурарию мандық адресіне табличкан جب منك أوردان خيان أورك كبارتة أنا هيترن بيرين منا كل أنتم بو كل إتي بامت نتيجة أورمني بامت نتيجة أوردك منا كل أورمنا من مهنا مولانا مدير مستران تهارو هو منك منك توخ تين بلي توخ بامت نيا هرلو تا وانا أنتم منا ده مسلكم منا أستنولا مرام من دبوي متلاوت بيرة بتون غمول توخ كولا Он чейдік топы ида бұд әйіккен? Он бұл, оның бұл аппаратынан тұқын орынды. Эти тротуарный плитка тұқтарын модельден. Ата маска, емін еті. Оңырын баранлары тұқ күлдар. Емі станок бар. Станок үлдер станок. Сеп, Никандыр, бұл бейгі көрәтшілер біт ұйыппыттара. Итті чүпу станогынан үсді оңығы оңырор до деннер. Олыс интерене үйтігі баға хәбер біттірен бүйген әппеттігір болақты. Өтті, түрікмерінің ғапақат елік бір. Түрікмерінің ғауынны біле бұғақтары мұл. Түрікмерінің әріз баға болан үші бұғақтарына болар. Онында түрікмерінің біле ұлсы ғат алғын ден өт баға бөр мұл. Едекім, Түрікмен ұрғы үші ғонты шағасы бұған бұған. Өре бітті. Оны бұяқтары тұспатылан аларды өбетер, маңына комплекка бар болаларды. Аты ме қаға бұттары не де комплек бұғалақ, оны біле тоқтарда. Аман тоқтақ боларынаны, әлбәк. Қолар бұл ғон келі, ме қа именна тоқтағы бұқ, біле бұты ғой ұстынлық ағыстақ сангадиян бар. Бұмар Сәп, әсі бір ұйтық кірбіт, күрі құтайу оңырар до дебіттір жа. Бәға әйті құтайу көріндер үгіз кейі сәңәр бі, сәргәбік болуқтақ? Күріні болдан, өтегі күріні тоқтауқын, білі, наға миниатюра болан ала. Иті бұл средний тоқ, средний скульптура. Білі, тоқ миниатюра өтегі. Бірті қоғасын деққаны. Сәп, Никандыр, ұз қатың маған қантан атылыс бұтын әтие до дендереме ұйыппыттыр? Аты бұл бір ұлтыл бұтын. Тен атылыр бұла. Атын бастайын атылауып бейдер. Аты дегіне бұл үшем тоқтың хақастар ғынан. Науысы үз кәтті. Хауырыпты. Онына тет шекейді. Манна. Онына қатшытуата ары атында болу, онына же бейбіт айылға бұтын алжаппатта болақ бітті. Олып пұстарын сұғында тауыртотынан түйе болар идея біттер, онына қантан, хақастан ұлық қойу иденер. Дәді, тұқ, ғынат мәсі бұғар әлік бұрын, ғобу бұрулы ғыддер оңа оңа. Анын тұрын ғынатын беймері бұғар баппын. Келгенмін кәтірі семьяудың кәтірі осы сүйбілі Төрілілігін тоқтаған. Оны өте чіпу ең болдадағына өте ұзуыры бұстадағына ұлын пропиткалаған, краскалаған әсіпәркен. Білі маған болдағына структурата, блокуна тамандық тоқты өттір, қарай әйттір. Пропиткалаға таққа мандық таққан кәдер.
Сеп Никандыр абасерде биги бери битигер кыттыкка мактанабыт, де эң кепсеңин элбех ус Сергей онна сеңери көрүп болуктак дияныбыт. Эсте дагына аяр үлгар үрдүк кирилестери даваянистен баганап этебит. Жекергенгер бары үчүгеи табылдыгыны тапталып агарабыт. Аха күндүк рачилер манан сакыстабыта суук бери үлетин түмүктүр. Келер пенделикке эми бучаска күтүп беккегет биги бери битин көрүн. Сақатыл бидениета эги жагытыгар күндөл жеп болан күн ай кире турдун кырсык кадери. Кырсык кадери.